أن الله تبارك وتعالى يمن علينا بما قد من عليهم من العلوم والأعمال والأخلاق والتواضع والإخلاص وقدوة الحسنة بحق النبي خير البرية، واجمعنا وإياهم مع شمل الحبيب على الجنة مع النظر إلى وجه رب الكريم بسر الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin ya ajwadal ajwadin wa ya akramal akramin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال الله تعالى: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. وقال تعالى: ما ننسخ من آية أو ننسها نأتي بخير منها أو مثلها. وقد سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم: من هم الأولياء؟ فقال صلى الله عليه وسلم: الذين إذا رؤوا ذكروا الله. Maka ini adalah sekelumit daripada manaqib alim min ulama warathun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, penerus estafet dakwahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan orang yang tidak takut daripada ancaman manusia demi meneruskan dakwah kakeknya beliau Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad radhiyallahu anhu telah memuji akan kebaikan dan ketulusan mereka dengan pujian beliau yang sangat agung. Wa bagiyatun fil asri minhum ummiru litakuna fihim mid'atul mutamatti'i wa yakunu fihim lirrubu'i wa ahliha unsun wa naf'ut talibil mutanaffi'i fallahu yahfadhum wa yukhlif minhum amsalahum fi hayyina wal marba'i. Dan ulama yang lain mengatakan, idza fatani qurbul ahibbati wal liqa fafi dzikrihim unsun liwahsyati khatiri. Alangkah beruntungnya orang yang mendengarkan manaqib mereka para ulama pembesar dan mendengarkannya dengan khusyuk seraya mengharapkan inayah dan maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala dan meminta keberkahan dari mereka para pewaris kasihnya Allah Subhanahu wa taala, pewaris Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kullan numiddu haula'i wa haula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahdura. Beliau adalah al-allamah al-adib ad-da'iyah bi qawlihi wa fi'lihi sayyidi wa sanadi wa walid sayyiduna wa walid wa sanaduna walidna wa fadah kabidna al-maghfur lah al-hasib an-nasib alladhi la yakhafu illah lawmata la'im ad-dal 'ala Allah wa rasulihi المحافظ لفرائضه وسننه الآمر بالمعروف والنهي عن المنكر العارف الله الحبيب علوي بن أحمد بن عبد القادر ابن محمد بن عمر بن سقاف بن حسين بن إدروس بن حسين بن أحمد بن أبو بكر بن عبد الرحمن بن أقيل بن سلطان الأشراف الفقيه المقدم الثاني الحبيب عبد الرحمن سقاف بن محمد مولى الدويلة إلى آخر نسبه الغر الميامن المباركة. نسب كأن عليه من شمس الضحى نورا ومن فلك الصباح أمودا ما فيه إلا سيد من سيد هذا المكارم والتقى والجودا. Adapun ayahanda beliau yaitu Al-Allamah Haddadul Ulum wa Bahrul Fuhum Al-Arifillah Al-Habib Ahmad bin Abdul Qadir As-Saggaf, yang telah disebutkan nasab beliau di kitab Ra'atul Ghamidah, yaitu karangan Al-Allamah Al-Habib Sa'lim bin Ahmad bin Jindan.
yang mana ayahanda beliau telah berpulang ke rahmatullah dan diwafatkan di kota Gaidun, salah satu nama kampung di kota Hadramut, dan dikebumikan di sana, salah satu area yang berdekatan dengan Al-Wali Syekh Sa'id bin Isa Al-Amudi, pemegang tongkat estafet dakwah daripada Faqihul Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi, dan pecinta ahlul baitnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan ibunda sahibul haul yaitu Hubabah As-Salihah Al-Adibah Al-Sharifah Syifa binti Muhammad bin Idrus Al-Habsyi Surabaya, yang dilahirkan di Garut dan tinggal kemudian di Empang Bogor dan diwafatkan dan dikebumikan di Bogor. Dan ayahanda Al-Walid Al-Habib Ahmad As-Segaf, beliau dilahirkan, dan ayahanda kami Al-Habib Alwi bin Ahmad As-Segaf, beliau dilahirkan di Empang Bogor pada hari Selasa setelah zuhur. Tak kala ibunda beliau mengandung beliau dalam keadaan 2 bulan, maka didoakanlah Hubabah Syifa binti Muhammad bin Idrus Al-Habsyi ibundanya oleh Al-Qutub Al-Habib Abdullah bin Muhsin Al-Attas Keramat Empang Bogor, dan beliau mengatakan padanya, wahai Syarifah, bersabarlah, insyaallah engkau akan melahirkan anak laki-laki. Benarlah apa yang dikatakan oleh beliau oleh Al-Habib Abdullah bin Muhsin, dan keluarlah Al-Walid yang dihaulkan pada hari ini. Dan pada masa kecil beliau mendapatkan tarbiyah, riayah khasah yang luar biasa daripada Al-Jad Al-Habib Alwi bin Muhammad bin Tahir Al-Haddad, dan beliau mendoakan untuk ayahanda kami dengan mengatakan, Allah yaftah lakal abwab wa yusahhil lakal asbab. Faqala al-walid al-maghfur lah mujiban li da'awatihi, faja'altu hadhihi ad-da'wat dhakhiratan li auladi wa dhurriyyati wa ahfadi. Dan setelah beliau menganjak umur belasan tahun, maka diberangkatkanlah untuk menimba ilmu agama dan mengambil warisan dari datuknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana Rasulullah beliau bersabda, innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman wa innama warrathul ilma faman akhadahu faqad akhadha bihadzin wafir. Kama qala jadduhul imam Ali karramallahu wajhah, mal fakhru illa li ahli ilmi innahum alal huda liman istahda adillau wa qadru kulli ilmin ma wa qadru kulli imri'in ma kana yuhsinuhu wal jahiluna li ahli ilmi a'da'u fafuz bi ilmin ta'ish hayyan bihi abada an-nasu mauta wa ahlul ilmi ahya'u. Dan tinggallah beliau di Jamiatul Khair Darul Aitam selama 11 tahun, dan di antara guru-guru beliau yaitu Al-Ustadz Al-Habib Muhammad Dia Syihab, yaitu yang mensyarahi Syamsul Dhahirah fi nasabi ali baitin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ayahanda kami juga berguru kepada Al-Habib Jamal bin Syihab, Al-Ustadz Hasan Asir, Al-Haji Muhammad Siddiq, Al-Ustadz Abdullah Arfan, Al-Ustadz Muhammad Amin, Al-Habib Muhammad bin Hashim Al-Habsi, Al-Ustadz Ali bin Abdullah As-Saggaf, Al-Ustadz Zakaria Nawawi, Al-Ustadz Muhammad Akhfash, Al-Ustadz Sastra Prawira, Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Saggaf, kakak daripada Sayyidul Walid Al-Habib Abdurrahman Bukit Duri, dan Al-Ustadz Al-Habib Abdurrahman bin Ahmad As-Saggaf sahib Bukit Duri, dan Al-Ustadz Iwad Ba Miftah, dan Al-Ustadz Hasan Sungkar, dan Al-Ustadz Al-Habib Ahmad bin Abdullah As-Saggaf, yaitu yang mengarang kitab Fatat Garud. Dan lihatlah oleh kita semua, dan patut untuk direnungkan betapa banyaknya guru-guru beliau. Dan ayahanda kami mengatakan, alladzi dzakartu laka ba'dhan, yaitu yang aku sebutkan kepada engkau adalah sebagian daripada nama-nama guru saya, wahai waladi, kata abah saya bilang kepada saya. Dan alangkah baiknya banyaknya guru-guru beliau, baik pun dari kalangan ahlul bait Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kalangan para masyayikh, kiai, dosen, rektor dan sebagainya, yang telah diambil ilmunya ditimba oleh beliau tanpa memandang bulu dari kalangan dan keturunan siapa guru beliau. Dan haruslah bagi kita semua untuk mengambil ilmu dari guru-guru yang banyak dan menghormati serta menjunjung tinggi derajat para masyayikh, martabat dan harkat beliau-beliau. Uqaddimu ustadhi ala nafsi walidi wa inna lali min walidi al-fadlu wasyarafu fahada murabbir ruhi warruhu jauharun wa hadha murabbil jasad wal jasadu sodafu.
Dan setelah beliau lulus daripada menuntut ilmu, maka beliau gunakan waktunya yang berharga untuk dakwah di jalan Allah Subhanahu wa taala, semata-mata mencari ridhonya Allah Subhanahu wa taala dan mengikuti serta menghidupkan jejak datuknya Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari mulai kota kelahiran beliau dari Bogor, Jakarta, Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur, dan kota-kota dan kampung-kampung yang beliau datangi, seraya mengemban amanah dakwah dan mengikuti perjalanan salafus saleh dan datuk-datuk beliau, dan mendamaikan kelompok-kelompok yang bercerai-berai, memberikan pencerahan pada mereka dengan nasihat yang penuh hikmah dan bijak, sehingga semua yang ada diajak akur bertobat dan balik semuanya pada Allah Subhanahu wa taala, dan beliau mengamalkan ayat Al-Qur'an, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhwaykum, dan mengamalkan hadisnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ballighu anni walau ayah, dan mengikuti daripada nasihat kakek-kakek beliau dan mengikuti anjuran para salafus saleh, dan yang dikatakan oleh Al-Imam Al-Qutub Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, yaitu pengarang Shahih Sulamut Taufiq, idza lam nuhyi sunan al-hadi wa nunkid qaumi minal jahalati wal bid'ah fama nahnu idzan siwa bahaimun rutti'at taruhu wa tagdu lil masyaribi wal mata bi abi iktada adiyun fil karam wa man yushabih abahu fama zalam. Dan di antara daripada surat menyurat dan nasihat beliau yang luar biasa, satu, nasihat beliau untuk Sadah Ba'alawi, itu untuk para habaib ahlul baitnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena mereka selaku daripada darah dagingnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau mengutip syair karangan gurunya beliau sendiri, yaitu Al-Allamah Al-Habib Muhammad Dia bin Abu Bakar bin Syihab. Beliau mengatakan, ya ibnan Nabi Muhammadin innal fata tasdiquhu aqwaluhu af'alahu fa idza takhalafa fi'luhu magalahu addal wara af'alahu. Wahai anak keturunan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innal fata, sungguhnya pemuda, tasdiquhu aqwaluhu af'alahu, yaitu membenarkannya perkataan dia kepada perbuatannya. Fa idza takhalafa fi'luhu magalahu, apabila bertentangan perbuatannya kepada ucapannya, addal wara af'alahu, maka manusia akan menghitung-hitung, yaitu pekerjaan mereka adalah paling jeleknya bagi mereka. Yang kedua, cintanya beliau dan hausnya beliau akan menuntut ilmu agama, dan menganjurkan bagi setiap muslim agar selalu menuntut ilmu agama sampai tua dan masuk liang lahat. Beliau mengubah bait syair, yaitu karya Syekh Ali Maksum Sirbon, dan sering ini diulang-ulang kepada kita sebagai para putra beliau. Beliau mengatakan, idza kunta dha ilmin wa lam takun dha malin fa anta idzan kadhi rijlin wa laysa laka na'lu. Kalau engkau memiliki ilmu tapi engkau tidak memiliki harta, fa anta idzan kadhi rijlin wa laysa laka na'lu, maka perumpamaanmu seperti orang yang memiliki kaki tadi tapi tidak memiliki sendal. Dan beliau mengatakan lagi, idza kunta dha malin wa lam takun dha ilmin fa anta idzan kadhi na'lin wa laysa laka rijlu. Dan apabila engkau memiliki harta tapi engkau tidak memiliki ilmu, maka engkau seperti orang yang memiliki sendal tapi engkau tidak memiliki kaki. Kemudian beliau mengarang bait syair sendiri, beliau menggabungkan semuanya, idza kunta dha ilmin wa dha malin fa anta idzan kadhi rijlin wa sahabaka na'lu. Apabila engkau memiliki ilmu dan memiliki harta, maka engkau seperti kaki, yaitu yang memiliki sendal. Ketiga, beliau tidak senang, beliau akan sifat santai dan tidak menyibukkan diri seseorang untuk urusan dunia ataupun urusan akhirat. Beliau mengutip perkataan ulama dengan mengatakan, man talaba ma lam yukhlaq faqad at'aba nafsah ala wa hiya rahatu fid dunya. Barang siapa orang yang mencari sesuatu yang tidak diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala, berarti dia telah menjadikan dirinya capek. Ketahuilah bahwasannya sesuatu tersebut adalah santai di dunia. Dan yang keempat, yaitu daripada kelebihan beliau, quwwatu ta'alluqi bi ajdadihi wa abaihi wa aslafihi min Sadah al-Ba'alawi was sair ala tariqatihim.
kuat daripada ikatan batin beliau dengan kakek-kakeknya dan nenek moyangnya daripada Sadah Al-Ba'alawi, dan mengikuti daripada jejak jalannya beliau, yang mana beliau ini dan cintanya beliau terhadap para wali-walinya Allah Subhanahu wa taala, baik pun kalangan Sadah Al-Ba'alawi ataupun para aulia-aulia dari bukan kalangan Ba'alawi, khususnya cintanya beliau kepada datuk daripada ibunda beliau sendiri, yaitu Sayyidul Jad Al-Arifillah Al-Qutub Al-Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsyi yang dikebumikan di Surabaya. Dan Al-Walid sampai menukil mencatat manaqib Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsyi lebih dari 3 kali. Begitulah pecinta selalu ingat pada orang yang ia cintai. Man ahabba syai'an aktsara min dzikrih. Dan berkata kepada saya, yaitu ammati Syarifah As-Salihah Aisyah binti Abdul Qadir ibn Muhammad bin Idrus Al-Habsyi, yang mana sepupu daripada ayahanda saya sendiri. Beliau mengatakan, ya Mahdi, Abu Zar Hadramut lakinnahu Hadramiyun. Mahdi, kata saya punya bibi, yaitu Syarifah Aisyah binti Habib Abdul Qadir Al-Habsyi, abah kamu enggak berangkat ke luar negeri, enggak berangkat ke Hadramut, tapi daripada tingkah lakunya dan bawaannya dan dakwahnya asli seperti orang Hadramut. Ada sebagaimana dikatakan oleh saya punya bibi, yaitu Syarifah Aisyah binti Habib Abdul Qadir ibn Muhammad bin Idrus Al-Habsyi. Dan beliau juga menukil manaqib Al-Habib Muhammad bin Ahmad Al-Muhdar Bondowoso, dan menukil manaqib Al-Habib Muhammad bin Tahir Al-Haddad, dan selalu melazimkan wirid para salafus saleh. Dan kuat cinta beliau terhadap sahabat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau mengutip perkataan ulama, asabiuna khamsun anil khamsi muhbiru, fakhin siru siddiqun wa faruqu bin siru, wa uthman wusta was sababatu haidaru, wa ibhamuna tahar rasulul mutahharu. Imami kitabullahi wallahu kiblati, wala rabba ghairullah wallahu akbaru. Yang kelima, daripada khususiyah beliau, beliau menyerahkan urusan belajar untuk putra-putra beliau, yang mana putra-putra beliau menimba ilmu agama dari ulama-ulama amilin. Dan beliau percaya dan mengagumi akan keilmuan dan ketawaduan guru-guru bagi putra-putranya, baik pun guru-guru tersebut dari dalam dan luar negeri. Di antara guru untuk putranya yaitu beliau yang beliau hormati, Al-Allama Al-Habib Abdurrahman bin Ahmad As-Segaf sahib Bukit Duri. Dan guru kami sendiri yaitu Al-Habib Ad-Da'iyah Abu Syekhana wa Ustaduna wa waliduna Abu Ya Ahmad Nawfal bin Abdullah bin Ahmad bin Hamid Al-Kaf. Dan beliau memuji guru kami dengan mengatakan, inna syekhaka hadha ya Mahdi kana wasi'as sadr. Wahai Mahdi, sesungguhnya guru kamu yaitu Abu Ya Ahmad Nawfal bin Ahmad bin Hamid Al-Kaf, beliau sangat besar hatinya. Dan ini adalah pujian daripada orang abah saya tak kala saya duduk yaitu di daerah Cibeduk. Keenam, tidak ada rasa takutnya beliau selain kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada mukhaufi li ghairillah Subhanahu wa taala. Dan rasa tidak takut itu kita saksikan pada diri beliau semasa hidupnya beliau, dan pernah berkata kepada saya, ya waladi, man yakhlu qalbuhu min makhafati rabbih lam yazal min aktsari khalaiqihi mar'uba. Wahai anakku, orang yang kosong hatinya dari rasa takut pada Allah Subhanahu wa taala, maka dia tidak henti-hentinya akan merasa takut daripada kebanyakan manusia. Barang siapa, abah dan ayah saya tidak untuk memperjuangkan dan abah saya mengatakan untuk memperjuangkan kebenaran sekalipun saya tidak takut walaupun saya dipenjara. Karena datuk saya Al-Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsyi Surabaya pernah dipenjara kurang lebih 6 bulan oleh Belanda. Dan kurang lebih 6 bulan oleh Belanda karena dipitnah oleh orang lain. Begitupun Habib Salim bin Ahmad bin Jindan dipenjara oleh Belanda karena beliau tidak rela kalau seandainya zakat digabungkan dengan pajak, sehingga yang ada hanya pajak saja dan zakat ditiadakan. Begitupun Al-Habib Abdullah bin Muhsin Al-Abtas Keramat Empang Bogor dipenjara kurang lebih 7 tahun oleh Belanda karena dipitnah oleh orang yang hasud terhadap beliau. Makanya dari situ Al-Walid tidak takut dengan siapapun selagi berada di jalannya Allah Subhanahu wa taala.
8. Istiqomahnya beliau dan melaksanakan fardu-fardnya Allah Subhanahu wa taala, salat 5 waktu dan dalam berjamaah, menjaga salat Jumat, melazimi membaca Al-Qur'an, salat duha, salat witir, qiyamul lail, ibadah-ibadah lainnya, dan tidak keluar dari musalla setelah disambung setelah salat maghrib, melainkan disambung sampai salat isya baru beliau keluar dari musalla. Dan kuat dalam membaca munajat pada Allah Subhanahu wa taala, dan pernah saya mendengarkan di malam hari dan abah saya dalam keadaan membaca aurat, dan amalan yang beliau amalkan yang berbunyi ya arhamar rahimin irhamni fid dunya wal akhirah. Kemudian di antara masih banyak manaqib-manaqib beliau yang perlu saya uraikan, namun mengingat akan ringkasnya waktu, mudah-mudahan dengan sekelumit daripada ini manaqib kita akan mendapatkan berkah daripada salafus saleh, mendapatkan berkah daripada ajdaduna, mendapatkan berkah daripada aslafuna, dan mendapatkan berkah daripada ulama-ulama para habaib al-ba'alawi, dan mendapatkan berkah daripada para ajengan, para kiai, para masyaikhil kiram. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdina al-husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani. Allahumma hdina bi hudak waj'alna mimman yusari' fi ridah wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalaf amrak wa 'asa wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Allahumma ya man waffaqa ahlal khair lil khair wa 'anahum 'alayhi waffiqna lil khair wa 'inna 'alayhi wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Kurang dan lebihnya saya mohon maaf, dan langsung insyaallah setelah ini acara insyaallah kita akan mendapatkan sambutan, yaitu daripada saya punya kakak Al-Habib Hasan bin Alwi Assegaf, begitupun dari Al-Ustaz Abdul Qadir. Begitupun dari saya punya keponakan Abdullah bin Hamid, Ahmad. Begitupun daripada Ahmad ibn Hamid bin Alwi bin Ahmad bin Abdul Qadir Assegaf. Dan kalau seandainya nanti ada susulan penceramah datang terlambat, mungkin kita minta waktu sedikit insyaallah. Dan kalau misalkan sudah kelamaan karena sudah panas dan perut kita juga sudah tidak kuat, mungkin kita tutup saja. Dan sebelum saya persilahkan kepada para beliau-beliau, saya menghaturkan terima kasih banyak kepada para habaib yang datang di ini tempat, para ajengan, para kiai, para masyaikhil kiram, para santri. Mudah-mudahan kedatangannya antum semuanya dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Terutama kepada guru kami, yaitu putra guru kami dan guru daripada guru kami, yaitu Abuya Al-Habib Muhammad Bagir ibn Abuya Ahmad Naufal bin Ahmad bin Hamid Al-Kaf. Ini beliau adalah guru saya, penerus daripada ayahanda beliau. Kita doakan semoga beliau panjang umur, sehat wal afiyah dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Dan kami mengucapkan terima kasih banyak Abuya ala qudumikum wa tashrifikum iyana wa jazakumullah khair jaza. Ahlan wa sahlan fal qulubu turhibu wal bishru amma fi dhamairi tu'ribu. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Waktu dan tempat kita persilahkan kepada akhirnya.